بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki aksepte nou roza. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki aksepte nou bann ibadat ki nou finn fer dan Ramadan e li pardonn nou pou nou bann mankman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa bann ibadat la, li donn nou Jannah ansam avek Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam tasliman kathira. Pou koumanse, bann frer e bann ser, touzour e touzour, zot kone ki ena lager an se moman, alor li demann ki bann frer, bann ser konekte, konekte. Tann le mo ki mo pe servi, konekte plis avek Allah, pou sipliye Allah plis, pou demann dua avek Allah plis, pou ki li amenn nou pou nou fer nou hajj, enn hajj ki mabrour, enn hajj ki aksepte, enn hajj ki pena pese. Sa se bann kondision pou ki nou gagn bann rekonpans de hajj. Fodre hajj la pena pese, fodre hajj la aksepte, fodre hajj la li dan tariqa de Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lerla nou hajj aksepte, e kan nou hajj aksepte, nou gagn Jannat ansam avek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe dir Jannatul Firdaus al-A'la. Kouma deza nou finn explike, se nou lobzektif dan sa hajj la, se gagn Jannat ansam avek Rasul sallallahu alayhi wa sallam. E ki Jannat? Jannatul Firdaus al-A'la, se pli gran ot grad de Jannah. Alor, bann haji par deryer, ena haji par deryer la. Bann frer haji par deryer, rant dan plas ou asize aster la. Alor, sa li inportan terib parski se zis Allah ki amenn nou dan hajj. Enn haji, se enn delege d'Allah, enn delege. On dir enn delegasion, wafdullah. Nou finn aprann avek Sheikh Zubaid ki kan nou pe al fer hajj, se nou bann delege, bann delegasion Allah, e bann delegasion Allah, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah inn apel zot, e zot, zot pe reponn lapel. Allah inn apel nou, nou pe reponn lapel, alor kan nou demann dua, Allah aksepte nou dua. Me la, dan sa leta ki nou pe viv dan lemond la, la, li demann ki nou diskonekte avek kreatir, nou konekte plis avek Kreater, e nou sipliye li ki li fer nou vinn fer hajj, e nou sipliye li ki li donn nou enn bon hajj, e nou sipliye li ki li aksepte nou hajj, e li retourn nou lakaz salimin ghanimin, vedir ki nou mision inn akonpli. Bann frer ek bann ser, nou tou, mo ti dir enn zafer dan dernie sesion, mo refer zot mazine ki tou sa bann item ki pe explike pandan sa bann kour la, se bann item ki normalman fer li dan bann leson, me isi, inn customize, inn prepar sa bann item la, atas li avek nou aksion ki nou pou al fer, se hajj. Parey koumsa mem lapasians, taqwa. Nou ti explik lor taqwa. Me pa zis haji bizin ena taqwa. Tou dimoun bizin ena taqwa. Seki pa haji osi bizin ena taqwa. Selman nou, kan nou pe explike isi, nou pe diriz sa explikasion la avek nou aksion ki nou ena pou al fer, se hajj. Azordi, zot pou remarke ki tit nou leson, se lapasians. Right? Tit nou leson azordi, se lapasians. Me lapasians, toultan bizin ena lapasians. Kan marye, lapasians, kan travay, lapasians, kan grandi zanfan, lapasians, kan nou pe aprann, lapasians, kan nou pe ansegne, lapasians, kan nou pe roule lor sime, lapasians, kan nou fer ibadat, lapasians, kan nou ena pou res lwin avek dezobeisans Allah, lapasians. Me kan isi mo pe explik lapasians azordi, le 5 avril dan Doha, avek bann haji, nou pe koz lapasians anmemtan konekte li avek nou aksion ki nou ena pou al fer. Savedir, si, kouma dir, enn tiatia la, so disan extra so li. Kan li rant lakaz, sorti fajar, li trouv dite la pa'nn fer. Li abitie, kouma dir, kraz de tas, li bizin travay, aret kraz tas. Enn lexanp mo pe done la. Enn lot dimoun, li pa gagn so dipin, li koumans, kouma dir, li koumans boude. Figir la gonfle, li bizin koumans panse ki la mo ena pou al fer Hajj. Savedir sa pasians ki toultan mo'nn tande dan Jouma la, la li pou vinn pli inportan kan mo al fer Hajj pou mo ena lapasians. Alor, sa se de lexanp. Enn madam abitie kouma desann depi dan lakaz, li pran so loto, li alim so lakle, li rantre, li ale, li roule, li pena pou atann personn, li pa depann lor personn, pena personn pou vinn avek li dan so loto, li pou al tousel. Non, laba ena 250 dimoun pou al ansam avek ou, 250. E 250 la, zis enn group sa. Ena 1.2 milion dimoun pou vinn fer Hajj apepre. Savedir, aster la mem, mo bizin demann dua avek Allah, demann dua avek Allah pou li donn mwa pasians, e se sa ki nou trouve dan sa leson la. Bon, plizier ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz plizier ayat Koran. Les avan mo koz ayat Koran, alor nou nimero 1 res nou nimero 1. Nou nimero 1, se bann sekre ki Allah inn mete dan Koran ek dan Sunna, kan nou konn sa bann sekre la, bann laport ki ferme, ouver par lord Allah. Se pou sa ki mo dir konekte avek Allah. Koz avek Allah depi aster la mem. Sa latet la, li bizin koumans format so mindset ki mo ena pou al fer Hajj, mo ena pou al fer enn Hajj kot pou ena eprev, mo ena pou al fer enn Hajj kot mo bizin lapasians, mo ena pou al fer enn Hajj kot mo bizin ena konesans, mo bizin ena lobeisans, bann instriksion, ena boukou bann kiksoz ki'nn explike. Tou sa explikasion ki'nn fer la pou servi dan Hajj. Alor, bann sekre ki ouver nou bann laport ferme, dua, istigfar, tawba, daroud, remersie Allah e res konekte avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nou les nou li enn kout labbaik. Mo pa kone si pa depi nou dir labbaik dernie fwa, si pa bann frer, bann ser, lir inpe labbaik, pe gete so tradiksion, reviz so leson, reviz so leson lor labbaik, konpreansion de ki ve dir labbaik, li demann ki nou reviz sa. Parski enn mwa Ramadan, mo pa panse kikenn inn fer labbaik dan enn mwa Ramadan, lev lame. Wi, bizin lir. Kifer mo bizin lir li? Mo bizin gete si mo'nn konpran so bann signifikasion ki ti explike dan enn leson spesial zis lor labbaik. Ale bann frer, labbaik Allah. Kontigne. Si Allah teste nou pou get nou pasians, san ki li ti dir nou dan Koran, premie kiksoz nou ti pou dir Allah, si to ti dir nou to pou teste nou, nou ti kone twa ki teste nou, zame nou ti pou fer sa lexame la. Fer kouma dir, pa ti ena enn ayat Koran dir nou pou teste zot. Zot bizin ena pasians. E ta mo al kot Allah, mo dir, Allah, to ti kapav nek met dan Koran, to pou teste nou, be nou ti pou korek, nou ti pou serye, nou ti pou pran pasians. Be li dir, nou pa pou ena sa exkiz la, parski Allah dir, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." "ولنبلونكم", nou pou teste zot. "بشيء من الخوف", avek laper. Trouve lager la? Trouve enn dimoun pe marse dan Dubai, enn kout nek tann dir, "Tchou!" Pa ti abitie viv koumsa dan Dubai. Dan Dubai, kan bann la pe dezobeir Allah laba, kouma zot inn bliye ena enn zafer apel Rabbul Alamin. Zot inn bliye. Mazine ki sertenn ofisiez dan Dubai, li pe koz avek Epstein, li pe dir, "أفتقدك", mo pe mank twa. Mazine ki mo pe dir zot la. Li pe dir, "Epstein, kot to ete? Lontan to pa pe koz ar mwa. E lot kou kan mo vini, mo pou amenn mo ti ser 13 an osi ar mwa." Mazine dimoun ki nivo li'nn arive dan dezobeisans Allah. Pa bizin mo dir zot dan Darul Uloum ki'nn arive. Get ki nivo ki bann mousalman inn arive avek enn linz relizie, ki fer sa? Akoz Shaitan. Selman le problem, se dan box akize. Nou pa kapav met Shaitan, nou dir Shaitan, to'nn al anbet sa bann dimoun la, pa kapav. Se nou ki responsab. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "ولنبلونكم بشيء من الخوف." Mo pou teste zot avek laper, vedir, pou ena bann sitiasion kot zot pou gagn per. "والجوع", zot pou gagn fin. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, savedir diminision dan zot dibien, dan zot plantasion, kapav malad, kapav mor, Allah pou teste nou. Li fini dir nou tou. E li dir nou dan ki domenn li pou teste nou. Answit, li dir, wa bashshiris sabirin, bon nouvel a bann ki ena pasians. Savedir nou pa kapav dir, savedir dan Hajj, pou ena eprev, pa pou ena eprev. Fini kone. Savedir, aster la mem, mo bizin fini konpran pou ena eprev. Pou ena eprev bis, pou ena eprev, zot pou trouve ki kantite plas pou ena eprev. Apartir mintnan mem, nou deza dan eprev, parski zis Allah kone sa lager la kot pou ale. Se enn eprev. Enn eprev ki fer nou gagn per, gagn traka. Alor, ki bizin fer? Wa bashshiris sabirin, bon nouvel a bann ki ena pasians. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn osi bann sekre kouma to pou vinn enn dimoun ki ena pasians. Se kouma? Mo pa dir twa sa bann la, be sa. Zot dir dimoun desann 7 er. E we, to trouve, dan leson, ti pe dir desann 7 er, get inn ariv 9 er. Savedir ki nou fer, dan plas ki nou dir, non, oustad, sa Hajj sa, pran ti pasians. Twa diferan la. Me sa, ena ayat Koran, ya ayyuhalladhina amanu isbiru. Soura 3, verse 200. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman, isbiru, wa sabiru, wa rabitu, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah dir, o bann ki ena iman, ena pasians, e osi fer enn a lot ena pasians. Pa fer enn a lot perdi pasians. Mo trouve dan mo lasam, mo trouv enn oustad, koumadir, pe koz pou nanye, li pa konn bann realite, li pe koz, mo dir, oustad, pa bliye nou dan Hajj la, pran pasians. Nou pa pe dir ou les ou drwa leze, sa aleze, perdi ou drwa, nou pa pe dir sa, me selman pa bizin revolte, pena pou servi move parol, pena pou kraz vid, pena pou kraz ver, pena pou tap koudpwin lor miray, nanye, pran pasians. Sa se kan enn frer li dir so lot kamarad. Li pa dir, we, mwa osi mo ti pe trouv sa, pa fer sa. Parski Koran pe dir, ya ayyuhalladhina amanu isbiru, ena lapasians, wa sabiru. Wa sabiru, ki ve dir, kan twa to dan difikilte, mo ed twa pou to pran pasians, kan mwa mo dan difikilte, to ed mwa pou pran pasians, kan twa to dan eprev, mo vinn siport twa pou to pran pasians, e kan mwa mo dan eprev, to partisip avek mwa pou pran lapasians. La'allakum tuflihun, afin ki zot reisi dan dunya e dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala, sa se bann sekre sa. Bann sekre dan Koran, soura 3, verse 200, pou montre nou kouma nou gagn pasians. Isi, le mwayin ki finn ansegne, se enn a lot, nou konsey noumem lor pasians. Kler? Right. Get lot ayat Koran dan soura 25, Al-Furqan, Allah dir, ya ayyuhalladhina amanu, li dir, wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Sa misie la, li ena boukou koler. Fini marye aster. Madam la, se enn tes ki Allah inn anvwaye dan so lavi. Sa misie la, se enn eprev pou sa madam la, pou li pran pasians. Sa madam la, li kontan koz boukou. Sa misie la, Allah inn anvway sa madam la kouma enn tes pou sa misie la. Sa imam la, li kontan lir long. Li enn tes pou sa bann mousalli la. Sa bann mousalli la, tou kitsoz zot kontan fer palab. Enn tes pou komite. Komite, enn tes pou imam. Sa komite la, li responsab sa imam la, li enn tes pou li. Savedir, enn a lot, sakenn li enn eprev pou so kamarad deziem parti. Fini dir. Ou kone ki Allah dir kan li fini inform sa, kan li fini inform nou ki enn a lot, nou enn tes de pasians, kone ki li fer? Li dir, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna." Kone ki li dir? Li dir, "Atasbirun?" Eski to pou pran pasians, to pou revolte? Ki to anvi fer? To anvi revolte? To perdi to lexame, to perdi, to rat to lexame. Savedir, nou, nou enn lexame pou zot, e zot, zot enn lexame pou nou. Nou, nou enn lexame pou gouvernman, minister Hajj Larabi, minister Hajj enn tes pou nou. Se koumsa ki dunya roule, san sa pena dunya. Kan Allah inn fini explik sa sunnat, prinsip dan dunya la, li dir, "Atasbirun?" Enn kamarad, li enn tes pou enn lot. Enn lot, li enn tes pou enn lot. To ena enn kamarad, to mars avek li, li enn tes pou twa, so manier, so koze, so pozision, e twa, to enn tes pou li. Kan Allah inn fini explik sa realite, ki sakenn li enn eprev pou so deziem parti, Allah poz kestion dan ayat la, "Atasbirun?" Eski zot pou pran pasians? Nou, nou dir, "Naam ya Rabbana, sanasbir." Wi, Allah, nou pou pran pasians. Inkrwayab sa ayat Koran. Zot ti panse ena enn ayat Koran koumsa? Allah pe dimann sak dimoun, to pou pran pasians, to pa pou pran? E ki nou ti pou reponn? Allah pe dimande, ki pou dir li? Bann la dir, non, mo pa pou pran, mwa. Mwa, mo le avion la vinn 7 er. Avion la vinn 9 er. Bis la bizin vinn 6 er gramatin, li vinn 6 er tanto. To pou pran pasians, to pa pou pran pasians? To pou pran, to pa pou pran? Bann ka la, pou pran pasians, pa pou pran? Oblize, parski وبشر الصابرين, donn bon nouvel bann ki ena lapasians. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li motiv nou, motivasion. Kone Rasoul sallam, li enn motivation person, li. Toultan li kontan motiv so kominote. Li fer motivasion, li dir, "الصبر ضياء." Lapasians, se lekleraz. Se lalimier. Lapasians, se lalimier. Enn misie ki pran pasians ek so madam, sa maryaz la pou dire. Enn madam ki pran pasians ek so misie, sa maryaz la pou dire. Pena okenn koup ki pena problem ladan, pa existe. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena bann invite pe asiz avek li. Enn so bann madam inn avoy manze, selman Aisha ki pou amenn sa manze la, parski invite la ti so lakaz. Letan li pran manze la, li poz li enn tipe avek lafors, koumadir. Pla la inn kase, sa pot ki ti ena manze la inn kase, tou manze inn tom anba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sourir. Pa fasil sa, ustaz. Sourir divan lafami. Aisha inn vini, inn poz manze la an brit koumsa. Manze la inn kase, sa pot ki ti ena manze la inn kase, manze inn fane. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sourir. Li sourir. Kan de parti pran pasians, nou al ver ladireksion ki voulu. Nou pa pou rat nou direksion. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "الصبر ضياء." Lapasians, se lalimier, se lekleraz. Dan lot hadith, Rasoul dir, "من يتصبر." Ou kone pasians, li pa enn zafer ki garde lor letazer, mo nek ale, mo pran li, mo sa vande dan bazar, mo al aste sa. Mo bizin momem antrenn momem. Mo bizin antrenn momem. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki fer zefor pou li gagn lapasians, Allah donn li lapasians. Right? Fer koumadir, zame ou trouv mwa ek enn figir rouz, ou trouv mwa toultan figir riye. Kapav dan Hajj ou trouv mwa ek enn figir rouz. من تصبر, ouswa يتصبر, selwi ki fer zefor pou ena lapasians, يصبره الله, Allah donn li lapasians. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis dan Bukhari, personn pa'nn gagn pli gran kado e pli bon kiksoz ki lapasians. Lapasians, se parmi bann pli gran kado ki Allah subhanahu wa ta'ala inn done. Sa se bann hadith kot montre nou motivasion pou ki nou ena lapasians. Lapasians dan trwa kiksoz dan nou lavi. Lapasians dan trwa kiksoz. Pou obeir a Allah, bizin lapasians, pa bizin lapasians? Pou obeir a Allah. Pou res lwin avek dezobeisans Allah, bizin lapasians, pa bizin lapasians? Trwaziem, le destin. Ena bann, lapli inn tonbe, mo loto inn rant ladan, mo moter inn brile. Pasians, pa bizin pasians? Sa se trwaziem kategori kot Allah teste nou. Nimero 1, se Allah teste nou pasians pou nou res obeisan. Allah teste nou pasians, gete si pa nou res lwin avek dezobeisans. E nimero 3, li teste nou avek le destin, bann kiksoz ki Allah inn mete par li pou teste nou, kouma bann tes ki vini dan nou lavi, lamaladi, ninport ki zafer, kouma nou fek aprann dan premie ayat Koran. Alor, sa se trwa nivo de pasians. Allah dir, "فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا." Ena lapasians e pa obeir bann ki dezobeisan. Savedir lapasians pou res dan lobeisans Allah. Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة." Rod led avek Allah atraver lapasians e atraver swalat. Kan ena enn difikilte, ki inn dir nou fer? Al kot pran transpor, al Lasalinn. Inn dir nou fer sa? Inn dir nou al Lasalinn. Kone Lasalinn ki ena, non? Ena Kala Amina laba. Dan Lasalinn ena Kala Amina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, كان إذا حزبه أمر صلى. Si enn kiksoz ti preokip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe mont lor musalla. Ala mo pe donn zot enn lot sekre dan bann ayat Koran. Kouma nou akerir lapasians? يا أيها الذين آمنوا استعينوا, rod led Allah avek swalat, e lapasians. Swalat, se enn mwayin ki Allah donn nou lapasians e osi li rezoud nou bann solision. E Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena pasians. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann ki ena pasians. إن الله مع الصابرين، والله يحب الصابرين. Allah li kontan bann ki ena pasians. Mo sakrifie sa dunia la. Mo pran lapasians parski Allah kontan mwa kan mo ena lapasians. Ou kone kan Allah inn kontan ou, be, ou vinn kamarad Allah. Kan Allah kontan ou, ou vinn enn kamarad Allah. Be, sa enn pli gran kado ki ou kapav gagn dan sa dunia la, se Allah inn kontan ou e li inn fer ou vinn so kamarad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, وما يتقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Kan nou fer bann faraz, nou rapros avek Allah, nou kontign fer bann nafil, nou kontign rapros avek Allah ziska Allah kontan nou. Kan kontan nou, nou vinn kamarad Allah. E si nou anvi vinn kamarad Allah, parmi bann mwayin pou vinn kamarad Allah, se ena lapasians, parski والله يحب الصابرين، e إن الله مع الصابرين, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena lapasians. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans bann ki ena lapasians ilimite, rekonpans ilimite. يا عبادي الذين آمنوا، non, قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Kan nou pran pasians, rekonpans kot Allah li san limit, ilimite. Sa motivasion la, mo pe bizin sa pou li motiv mwa pou mo et pasian dan mo Hajj. Ki kote nou pou bizin pran pasians? Nou bizin pran pasians depi aster la mem, enn eprev ki bann Haji lane deryer pa ti ena. Haji lane deryer pa ti ena eprev de lager ki pou arive, avion pou ale, pa pou ale, sa pa ti ena. Sa eprev la lane deryer so Hajj. Sa lane la ena sa eprev la. Alor eprev la inn fini koumanse. Depi aster la, mo bizin koumans abitie, si mo abitie fim sigaret, mo bizin pran lapasians, mo rod lapasians, mo sers lapasians, mo fer zefor, mo kit sigaret, parski kan mo fer Hajj, mo bizin kit bann aksion haram, parski fode mo Hajj pena pese, pou mo Hajj vinn enn Hajj ki aksepte. Si enn ser pa abitie met zilbab, san dekorasion, li fer so ti zefor, li demann dwa avek Allah, li pran pasians pou li met li. Dousman, dousman, parski من حج, selwi ki fer Hajj, answit, li pa fer pese dan Hajj, lerla li retourn kom enn dimoun ki pena okenn pese, koumadir so mama fek met li omond. Savedir, ena enn lobzektif ki travay. Ramadan, inn fini explike ki bann dimoun ti bizin travay dan lemwa de Ramadan, pa fer nanye. Azordi, mo pran konsians, mo fer tawba, mo retourn ver Allah e mo kontign ogmant bon aksion, sorti dan move aksion, parski sa pou servi mwa dan mo Hajj. Alor, mo bizin ena lapasians a laeropor, lapasians avek travayer, lapolis pa pe les mo fami vinn ar mwa andan, li met mo fami deor. E, ki to pe gagne ta? Si sa laskar la mem ki to kontan fer koumsa? Non, pa zis avek laskar ki li fer koumsa, parski airport pou ranpli, li pa pou kapav les tou dimoun vinn ek 10 dimoun, ena 2000 haji, plis 10 dimoun, fer 20 000 dimoun, kouma li pou kontrol sa? Alor, pa koumsa mem sa, parski nou mizilman, nou toultan santi nou viktimize, nou. Dan tou kiksoz ena viktim. Lor kourbani viktim, tou zafer nou viktim mem nou. Pa kone swa li vre, swa li pa vre. Alor, nou bizin ena lapasians, a laeropor bizin pasians, lor imigrasion bizin ena pasians. Ena enn ta dimoun dan lake, al pas bagaz lor scanner, kan fini fer stamp lor paspor, pas lor scanner, bizin ena pasians. Dan avion bizin ena lapasians, enn dimoun pa abitie asiz dan ti plas. Li abitie asize lakaz, enn gro sofa, de lipie lao, de lame apandan lor de lorye de kote. Dan avion pena sa, ustad. Aster kan al twalet. So twalet, mashallah, tabarakallah, grander enn lasam 4 par 4. Twalet la, laba, li 0.5 par 0.5. Lapasians. Wi, non. Li abitie ouver so robine for koumsa, delo la pe koule sa. Bann la ti kapav krwar enn ponpie inn vini. Laba pe, delo la pa pou koule, li bizin peze, gro ranpli. Pasians. Dan avion. Desann dan avion, pasians. Si pas par Dubai, pasians. Mo pe donn zot bann eprev la, la. Repran avion pou al Jeddah, non, mo pa kone si pran avion direk, pa direk, sa se bann senario. Alor, dan airport, laba dan Larabi, pasians. Garson la pe bwar dite, to al dan lake kot li, li dir, "Al pas kot tifi la laba." Tifi la bizin travay, boug la, li pa pou travay li. Alor, li dir, "Avoy lor madam la, mo pe bwar mo dite la." Lerla ou atann li fini bwar so dite, oubien ou bizin ena pasians. E to al pran bis, enn kou la bagaz, pasians. Enn kou la bann la pe dir galoupe. Kot ou pou sape avek, si ou pena pasians la? Kot ou pou sape dan Hajj? Enn kou la sorti Jeddah, al dan Madina, dan pasians, desann pou rant dan lotel, enn kou la nou pe rant dan lotel, trwa pei so Hajj inn vinn anmemtan. Kouma boug la pou fer? Ki li pou fer? Explik mwa enn kou. Trwa, ou rant dan lotel, e to rant dan lotel la, trwa group de trwa pei vini, sakenn ena 300, 300 Hajj. 900 Hajj dan Hajj, dan sa resepsion la, ki pou fer? E pa ti kapav sanze, nou pa ti kapav, mwa dir, e mwa, mwa dibout deor, mwa. E mo pe al dormi dan masjid, mwa, gete ki, li al dormi dan masjid, li perdi premie zour. Enn kou la, li al ogmant travay lor nou aster. Aster pa pe kone kisannla ki manke, ale al fer. Alor, bizin ena lapasians, kan pou rant dan lotel. Aster rant dan lotel, be, lotel la, enn etwal, sa pa sink etwal, enn etwal. Me kan ou rant ladan, ou bizin pa dir, ou pe panse li sink, non, li pa sink etwal, li fini dir, li fini dir sa. Alor, nou bizin ena lapasians, kan gagn plas dan lotel, answit nou bann sezour an Madina, answit sorti Madina, pasians, met ihram, zame mo'nn res avek enn bout serviet anba, enn bout serviet lao, to bizin res dan enn bout serviet, enn bout lao, ki to pou fer, samem ki apel ihram, to pa kapav pa ale ihram, me to pa ale ihram, e to pa ale Hajj. Aster kan rant Makka, ki kouma rant Makka la, kouma dir, pran to bagaz, rant dan to lasam, fini la, korek? Oustaz, kan rant Makka laba, laba ena 10 group lotel inn rantre, 10 group. Dan Hilton laba, ena 10 group inn vini, 10 group. Me bay ki lor resepsion la, ena enn sel dimoun ki travay, enn sel ki tir lakle, enn sel ki donn lasam, ena 10 group li bizin resevwar la. Hein. Aster bizin fer Oumra. Enn la dir mwa, mo pa le fer Oumra aster, lot la dir mo pou fer aster, lot la dir to pe tro tarde. Pasians, pasians, pasians. E sak dimoun li ed so frer ek so ser pou ena lapasians, met an pratik ayat Koran ki mo'nn donn zot dan Soura Ali Imran, verse 200. Dernie ayat, "Ya ayyuhalladhina amanu sbiru", ena lapasians, "wa sabiru", enn a lot, ena lapasians. "Wa rabitu, wa rabitu." Sakenn fer so frer vinn for, so ser vinn for. "Wattaqullah", respekte limit Allah, "la'allakum tuflihun." Alor, pandan 8 zour Hajj, dan twalet, ena 15 twalet, ena 5000 dimoun pou al dan 15 twalet. Ki to pou fer? Lane 2023, enn bay inn sorti dan latant, inn al kot ponpie. Li dir ponpie, "Mo pey zot 500 riyal, mo pou vinn twalet." Li dir, "Pa gagn drwa." Bay la pe rod enn twalet zis pou li, li tousel dan Hajj. E mo pe dir bann ser, ekout mwa bien, sa twalet aster la, netwaye 24 lor 24. Zot ti al Hajj 1990. Kifwa mo, kan ou pa manze, ou al bwar medsinn konstipasion pou ou pa al twalet ditou. E aster bann Afrikin vinn edike, bann Afrikin ki dan nou group, se pa Tanzanien, se pa Senegale, se pa Mali, ki dan mem latant kot nou ete, bann dimoun edike. Mazine 20 an de sela, kan Kalala ena pou sanz so linz, li sanz so linz divan tou dimoun koumsa mem. Misie, madam, tou la, li tir so linz, li sanze divan tou dimoun. Pa koumsa aster. Afrikin inn devlope. Afrikin pou dir, "Ale, al avan ou, ou gagn sok." Ou pe get so kouler, ou pe gagn degou ek so kouler. Li dir, "Ou prese, ser, al avan. Pena okenn problem, ou pou atann." Ou nek dekouye, ou res bet. Get sa dimoun la, kantite adab li ena, parski li edike, ena din dan li. Alor, pa get so kouler, nou frer, nou ser sa. Pa fer sa. Alor, lapasians dan Hajj, lapasians dan atann bis, gagn bagaz, pran bagaz, enn bay, li tou dimoun pe pran bagaz, li pankor gagn so bagaz. E mwa, mo bagaz kote mwa? Ustad, fer enn tigit pasians, sava, pa prese, pa prese. Lapasians, bagaz la pou vini. E si li perdi osi, be, li kapav perdi, ki nou pou fer? Lapasians. Gagn bagaz, pran bagaz, kan fer oumra, pasians. To pa kapav fer tawaf, dir, "Ey, ki to pe koste ar mwa ta?" An, to pe fer tawaf dan haram. Antie oumma so dimoun inn vinn la, li pe dir, "Ey, ki to koste ar mwa ta?" Ki pou fer? Hein? Kan fer Safa Marwa parey, answit dan Hajj parey, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Allahumma ij'alna minas sabirin." Dir amin. Dir Allah, donn nou lapasians. Me selman nou osi, nou bizin montre Allah, baze lor sa hadith la, "Man yatasabbar", selwi ki fer zefor pou ena lapasians, "yusabbiruhu Allah", Allah donn li lapasians. Nou bizin fini vinn pozitif, pou mo vinn enn dimoun ki ena lapasion, pa vinn enn pozitif ki mwa, mo pou al manz ar zot laba, mwa. Oustad, mo fini dir ou davans, match perdi. Si ou desid, mwa, mo pa pou kapav, mwa, mo pa pou kapav, ou pou oblize kapav. Alor, vomie mo pran sa pozision de, mo pran pasians. Mo dir, Allah, donn mwa pasians, ki ou pran pozision, mwa, mo pou manz ar zot, ou pa pou kapav manz ar zot, ou pou perdi pasians, kan ou perdi pasians, mo deza dir zot isi, mo trouv enn haji, inn tir so ihram, inn zete, mo pa le haj mwa, linn pran avion, linn retourne, Sheikh Zubair inn dir zot sa. Sa pa bann zistwar mansonz, hein, sa se bann kiksoz ki nou temwagne dan nou lexperyans. Alor, demann dwa, konekte avek Allah. اللهم اجعلنا من الصابرين, o Allah, donn nou pasians. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, zot pou gagn sa notes la lor group, inshallah. Mo pas zot Sheikh Zubair ki pou kontign bann sesion, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.